Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 5 tarík Januari 2025. Aijjar hóboror surhí. Bormar militarir elan, zelor manúic eri dibar. ARSA r hamla, Mog bagir dháiyor mootor luksan. Amerikanar hókumotor sáñt Bormar decóittar modot Cainare neeli zaibor. Bormar NUG r PDF or decóre kobza militari kanunore hótom goríbor. Cainar hókumotor toiyari Bormar mamala hól goríbar kucíc. Malaysiar hátot bekanuni gólibolla kucícot Rohingya gireftar. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Borma azad óiye de Januari 4 taríkor 77 bosóror dinor modé héndilla zelor bútore Military Council or torfóttun bon gorí raikké de héndilla 6500 foijjonto zelor manúic eri diyé buli yó Military Council or hotá hoiyé zimmadar Zaw Min Tun or torfóttun elan goijjé. Héndilla zindigi bosórolla zelor hókum goijjé de héndilla 100 or uore foijjonto manúicore homaiyó na, 15 bosór zelor modé ainné de híyanor fúañti na, héndilla Myanmar actress ekzonore yó zelottún eri di híyan zana giyé. NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi r zelor mamala diyanore yó homai di de híyanor fúañti na, Daw Aung San Suu Kyi r zelo homi aiccé de híyan zana giyé. Héndilla NLD r de héndilla Bormar bútore siyasi dhaidor ókkol beca beci eri di de híyanor fúañti na, Military Council or torfóttun aró mumikka manúic ókkol eri dibolla kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Report. Myanmar Arakan State or Rohingya Freedom Fighter, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de Mog bagir dhair loiyóna lorai beca beci din bodin bari aiyér de híyanor fúañti na, guzori giyé de macor modé Mog bagi fañs zonore ARSA r torfóttun zinta gireftar goijjé de hítarar honó hóbor no far buli yó Mogor dhayor family ókkole beca beci perecanir sáñte aros gorédde híyanor fúañti na. Ehón Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé ARSA de héndilla aró Rohingyar hátiyar dóijjé dhai ókkolor lorasora din bodin bari aiyér de híyanor fúañti na. Arakan State Maungdaw cóoror modé Mog bagi de Rakhaing ókkol beci perecanit asé de híyanor fúañti na. Mumikka nizor hók azazi fa foijjonto ARSA r torfóttun lorai beca beci gorí zaibo de híyanor fúañti na. Arakan State or bútore Mog bagi hóde ibare cáçaibolla buli lagatar modé kucíc gorí fight gorí zaibo buli yó aijja ARSA r torfóttun video sáñte yó elan goijjé de asé. Yián óiye de ARSA r report. Amerikar President Joe Biden or hókumotor Foreign Minister Antony Blinken or torfóttun Bormar azazi dinor modé héndilla Myanmar Military Council or torfóttun bekanuni bon gorí raikké de héndilla decóitta manúic cúru gorí Daw Aung San Suu Kyi foijjonto ziyólottu eri dibolla buli military re mozbut torika loi aros goijjé de híyanor fúañti na. Héndilla Borma decóittar fúañti hámica lagatar modé sáñt diyóna democracy torof de Borma decóittattu lagedde héndilla sisor uore modot gorí hámica Amerikaye zaibo buli yó aijja kanuni Amerikanar torfóttun elan goijjé. Héndilla Borma decóitta Amerikanar modé foóñsai de héndilla 17 uore foijjonto decóitta miliyóna Cainar ambassador muntu héndilla Cainar President Jinping or hókumote Bormar mabalar modé théngola diyóna military side or torfóttun abas tuli Borma decóitta ókkolore azad óite no der ar side or torfóttun military re beca beci modot gorédde híyanor fúañti na. Bormar mabalare Cainar torfóttun góliyana hól no goríbolla buli Cainar hókumotor muntu beca beci Cainar hélaf aijja Bormar decóitta ókkole Amerikanar modé hórtal goijjé de híyanor fúañti na. Ar Cainar torfóttun mabala híyanottun neeli zaibolla buli yó aros goijjé. Yián óiye de US China report. Myanmar NUG r hókumotor toitte President Duwa Lashi de NUG Defense Minister torfóttun Myanmar Military Council e Borma hóde yiánore cótkara 32% foijjonto military hátor modé asé, ar baki beggín NUG hókumotor hátor modé foóñsai buliyó hátiyar dóijjore dhaiyé dé PDF or torfóttun Bormar bútore 330gán cóoror bútottún 144gán cóor NUG ye ehón furafuri gorí kobza gorí raikké dé híyanor fúañti Bormar Military Council or torfóttun razdán edde héndilla kessú cóor asé dé hínoreyó muúmikká Yengongoré hámla gorí zaibolla buli NUG Defense Minister de Prime Minister torfóttun noiya PDF bañdí toiyarit loibolla ham cúru goijjé buliyó NUG ye elan goijjé. Héndilla ARSA r torfóttun Myanmar Military Council or torfóttun 2025 son modé kanuni decór razar president or bút goríbou dé híbar modé búte zará ziti fare hítararé decór power oré military nize baze gosí dibou buliyó military ye elan goijjé. Ar muúmikká hátiyaror rastaré eri diyé siyasi torof mamelaré hól goríbolla yó dawot diyé. Yián óiye dé MRC report. ASEAN decór bútore soledde Bormar mamelaré hól gorí zaibolla buli Thailand or hókumotor parliament edde National Security Council loi miliyóna Thailand or Prime Minister Mrs Shinawatra hókumotor Foreign Minister Maris or torfóttun Bormar mamelaré Thailand or modé abbaró hól gorí zaibolla buli January mac ibár modé toiyarit loibou buliyó Thailand or Foreign Minister or torfóttun elan goijjé. Héndilla December macor modé yó Thailand or bútore Bormar mamelaré hól goríbolla buli kessú ASEAN dec ókkol loi mocora goríleyó Bormar mamelaré hól gorónor modé Thailand or torfóttun becá-becí diyan di zaibou dé híyanor fúañti ASEAN decór sóddar hísafe Malaysia r torfóttun 2025 January r modé zimma loiyé dé híyanor fúañti ASEAN or fañssán corotor uore Malaysia r torfóttun diyan dibou ar Bormar bútore asé dé dhaiyé beggín loi miliyóna decóitta ókkole duk fadde ítarar uore insaniyotor modot goríbolla de héndilla decór kanunoré sóiyi torof boni aibolla buli Thailand e becá-becí kucícot tákibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé ASEAN Thailand report. Malaysia r hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim or hókumotor MMEA, Malaysian Maritime Enforcement Agency r hotá hoiyá Mr Abdullah torfóttun héndilla doriyar modé báñcedde Rohingya buttiyanor modé 300 or uore foijjonto Rohingya ókkoloré Malaysia r hókumotor torfóttun Langkawi hoóde zaga híyanottún taráre dóri loiyóne ar bekanuni góille dé mamela loi ehón Malaysia r hókumote taráre detention center or modé bon gorí rakíyéne Immigration Department hókumotor hañsé foóñsai diyé buliyó MMEA r report motafek zana giyé. Ar noromor hálotor modé accíl dé héndilla Rohingya ókkoloré hána fina de zorurot lage dé sise de tarár uore becá-becí biyaram asé nái híyano talac gorí saiyé dé híyanor fúañti muúmikká Rohingya inolla báfa sinta gorí zaibou dé híyanor fúañti. Ar hítara Arakan State de Bangladecor bútottú de héndilla becá-becí zulum háiyona nizor janoré basaibolla musolmanor dec Malaysia r uzur de Indonesia r uzur toiyarit loiyé dé héndilla Rohingya buliyó Malaysia r torfóttun elan goijjé. Ar bekanuni góille dé mamela loi tarár uore hókumote báfiyona action loi zaibou dé héndilla yó asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Malaysia report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.